Dyfod hir gan Bright. Yna Jack Fanning. Cili Owen yn helpu'r bel ar ei ffordd. Walters yn methu canfod. Ond Anderson yn dwy'n y bel yn ôl. Cili Owen. Dyna Tom Price! Yma ei gafodd. Alex Pennock flaen i fysodd at honna. I droi'r ymdrech dros y trawst. A ildio cyn gornel. Walters yn troi. Cyffyrddiad bach o at Price. Price, trio look. Ddim yr ergyd lan na. Oler yn taro'r bel yn hir. Tuag at gwrs Cosby Llansawel. Lewis Bates dros i ysgwydd. Bates yn clirio am yr ail waith. Well tro yma. Ymdrech o bell gan Walters. Ddim yn wirion o bell o'r nod. Meddwl chwym. Gan rif naw y tîm cartra. Gic ar y droed chwith. A'r bel yn cael ei chlirio oddi ar y llinell. Dihangfa i'r ymwelwyr. Harrison Bright i lawr o sianel dde. Bel yn canfod Tristan Jenkins. Jenkins. Camu mewn a draws y cae. Yr ymdrech o bell! Ac arbediad godidog gan Will Fuller yn rhwystro Bradley Gibbons rhag rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. Mitchell Bates gymryd y gic. Cyffyrddiad ar y postyn agosa. Luke Cooper sy'n newydd arwyddo o ddinas Cas Newydd. Gafodd blaen i droed at y bel. Walters yn ôl a Jenkins. Jenkins yn ôl at Walters. Troesio'r Walters yn adlamu mlaen ar hyd llinell y cwrs Cosby. Mitchell Bates yn ôl ar draws. A'r bel yn glamio ar ben Tom Price ar y postyn cefn. Ac efo'r gôl yn wag o'i flaen o. Doedd rhif 8 Llansawel ddim am fethu o fanna. Ychydig dros hanner awr wedi mynd. A mae'r tîm cartra wedi mynd ar ymlaen. Walters. Mlaen at Ricky Lee Owen. Owen yn y cwrs Cosby. Yn mynd i hun ac yn taro'r trawst. A Llansawel o fewn modfeddi o sgorio ddwywaith mewn 2 munud. Ond dim ond cic gornel fydd i troma. Dihangfa i Llanelli. Y tro Llansawel ydi wrth ymosod rwan. Efo Tom Walters. Walters. Yn ergydio. Pennock i lawr yn sydyn i'w dde i wneud yr arbediad. A Chris D oedd y cynta at y bel ar ôl hynny. Gammond yn hir. Mae'n disgyn i Walters. Mae'n llithro. Oddi ar ochr i droed o. Mae'n hir ymlaen. Cyrra Danny Williams. Cyfle i Williams yn munud cyntaf ail hannar! Ac ar ôl ychydig dros hannar munud. Ar ôl ail gychwyn. Danny Williams yn sgorio am y 5ed gêm yn olynol yn erbyn Llansawel. Mitchell Bates i gymryd y gic. Daro'r bel tuag at gwrs Cosby Llanelli. Peiniad Gammond! Oedd rhaid i Alex Pennock fod yn effro. Yn ath y golwr yn dda, ond o'n beniad pwerus gan gapten Llansawel. Sbwriad Oli Anderson. Fel allan at Walters. Yr ergyn yn cymryd gwiriad! A Cian Jenkins. Oedd yn y lle iawn ar yr amser iawn. I brocio'r bel. I mewn i'r rwyd. 20 munud o'r ail hanner wedi mynd. A mae'r tîm cartra yn ôl ar y blaen. I mond ar ddechrau tymor. Sam Snaith ymuno efo Llansawel. Ar ôl chydig gemma, mi gafodd anaf. Lle fydd hyn yn teimlo. A fod nhw'n dechrau eto.
Walters ymlaen. Gan efo Sam Snaith. Snaith sy'n newydd ddod i'r maes! Yn sgorio! Ac yn dwblu mantais Llansawel. Wel, eiliadau nôl. A Sam Snaith ymlaen fel eilydd. Ond ar ei ymddangosiad cynta yn y gyngrair ers iddo fo gael ei anafu ym mis Awst. Sam Snaith yn gwneud i farc yn syth.